Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan adyo at taga Baguio City. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Dante Velasquez kan Dave Nathaniel Velasquez from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Shout out kada Perpetua Balasbas, Joan Rovillos, Wilma Baroga kan Alfie Bahian. Rivera kan Muraw family ti Barangay Baraka, Bangar, La Union kan ijay Barangay Pansyan kan Pasalang ti Ortega family from Lucy Rivera Porcio. Bulusan kan Ledda family ti Bulbulala, Balawan, La Union from William Bolosan Sr. Shout out amin apadak nga OFW dito'y Hong Kong kan gayem ko dito'y Hang Hao from Jocelyn Castro. Reynaldo Jose, Giancarlo, Ayan Jester kan Daisy Jen Jose ti Barangay Subol, Asinggan, Pangasinan from Josephine Jose. Shout out kada Malu Alingog, Jasmine Rivera, Juvelin Kimayong, Katrina Alindada kan Romeo Asuncion, Jo Marie Frihiliana Victoriano from Sofia Aguinaldo Lazaro ti Hong Kong. Mother ko ani Benita Salvador, kastamot Donoli Ngulwan, Noriel, Ariel, James kan Rizaldi, kan kabaranggayak di Tarangay, Kabatuan Isabela from JV Salvador. Belated happy birthday kan ni Mark Charles Ranches ti Barukbok, Quezon Isabela. Jeneline Kimberly kan Lady Len
from Nelia Limon. Shout out kada Lea Joy Cortez, Lea Afunay, Madeline Moniz, Dalyasat ken Rosela Fuentesilia. Kayong de los Reyes ken Abalos family ti Nueva Vizcaya from Gina Abalos. Moniz Akas da Bukol family ti Bangar, La Union. Aljong Ipe, Disnog, kastamot ni Uti, Andos, Bito, Norwin, Umman, Andong, Pilat kan Uncle Aga, ti Norwins, Plansitan, ti Marasat Pequeño, from Feby Bueno. Advance wedding to Marimar Galisa Moreno and Sir George Respicio, ti Karabatan, Chica, Kawayan City, Isabela, from Roque Galisa. Shout out kada Marnel Peregrino kan Buena Jaire Vlogs. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Joe. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilangad naklaangan manang itinagan adyo at taga Baguio City. Adamot padas ko ajak tupulos malipatan manang, kat sapay kumata makaibati itinapatag nga adal kadagiti dumdumngag. Sigod amay saak nga OFW manang, nagtrabaho ak iti Macau iti 5 atawan. Sapay kuma, tamapilimat ama idrama ti padas ko. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Jo, kunak no din akmasukon ita, taadayo tinakaidistin mo mga koleksyon. Nasapa ka nagbiyahe. Isa nakasubli akmat lang nga dagos, cheat. Agiin na sidigmat lang nga lugar tinapan ko nagsingiran. Ama ano nakapaspas-pas ka manon ang nagmotor. Amumot a delikado. Saan? Kan may sa? Kanay nalaglagi pagdagiti ibilbilin mo kanyak. Kastamot lang ti ibilbilin ni tatang ko. Oh, kumusta nga iti trabaho? Kasi ti sigod. Makabannog, nang runa no kastoy pa nagsisweldo. Talaga nga ado ti aggatang iti groserya pagpapaayak. Kaano nga tayo aguminawa ti biyag da tao? Oray kasano ti pamayan nga agtrabaho, diyak makaurnong. Kasano nga rod ang may saganaan ti masakbayan ta? Di ka agdanag, addan tulat ta. Narigrigat ti trabaho ta kolektor ka iti lending a pagpapaayam. Agbibiyahe ka pa iti nagduduma lugar. Isa ka na nga aganad ka, ta delikado day ta trabahom. Wenchit, di nakapagdanagan. Mala, umay ka nga rodan day tulad ka ni Jibalayo, tani. Nasip nga tan. Bagtadakan anak kao. Kumusta nga iti pa nagbiyahe manapan nagkolektatan ay narabyan ka manan. Itay pa asim mang petak tatang. Napan ko la sinukon ni Chit iti trabaho na. Kanin tulad kumutin na iti balayda. Kasta aya. Kung ano narabyan ka iti napanam ang nagkolektaan. Eksakto lang yung tatang. Tanasapa ak mo tanagapo diti Bagyo. Kan nakamotorak mo ay naday tangarod ti nakabutbutang Joe. Nagadaw ti madisdisgrasya iti motor. Sapay pati ti trabahom ko't delikado anak ko. Agpada kayo launay kanitsit iti pampanunutan tatang. Di kay agdanag, kabailak asalwadan ti bagik. May mayat mutlaang jay kanayon ka anaridam anak ko. Ay, sa balila ko man ti trabaho asarkam. Ta delikado nga no kwarta ti gamaw. Tatang, narigat agbiro kiti sa bali at trabaho. Isungor nga anusak ti trabaho. Aklunak, no daduma. Kasla kahit kumutanti umakar iti sa bali at trabaho.
Narigat ta agurnong, no kastoy laeng ti trabahok tatang. Adaken ka day ta anak ko, no anya ti amam anasaya at paraken ka. Tano siya klaang, talaga ajak kumakayat day ta at trabaho anas tragmaw. Naimbag ta nakapasyar ka kaanakan. Imbaga nga miniinsan na si Mangpot kayo ka na ante. Nabayag kami na ditay nagkikita, iso nga umayak man mo't umiliw. Ay na, ado nga ti trabaho, kat itaakla ang nakabakasyon manan. Naimbag nga rod ta napalubusan ak. Talaga bumakbak ng kayo bumakbak ng ante. Kumusta nga Apay, di kayo pailag for good dito Pilipinas? Kailala ti trabaho kay di abroad. Numuna kat kayat dakpayla ang dagiti amok nga agtrabaho kadakwada. Napinta siguro ti trabaho mo dyan niya ante. Mayat mat kaanakan. Kano nagagat ka ijay, saan ka maawanan iti trabaho? Ado ti Pilipino nga agtrab-trabaho ijay Macau. Makapaapal kayo ante. Kuma, makatrabaho akmat ijay balasiw tao. Nagrigat namin dito Nagrigat agurnong. Apay, kayat mo ba tiyag trabaho ijay Macau? Apay kidi nasaan nga nadalakit di oportunidad ante. Kayat ko Katulungan ka kaanakan. Ha? Agpaiso ante? Wen, agturis ka sa kanto agbiro kiti trabaho mijay. Nalakantun nga i-process dagiti kasapulam a dokumento iti panagtrabaho mijay no addanton masarakam nga employer mo. Ni, mayata. Kayat ko dayta ante. Dayta ti kalakaan a pamuspusan kaanakan. Sige, ibagam kanyak no interesado ka. Tatulungan ka, Joe. Inawis na karong marita. Kan anya ko na mga importante nga ibagam kanyak. Si Mangpat nga minti panginaal ka na bayagan nagtrab-trabaho dyan Macau, Chet. May nagbakasyon. Di na mo kasi Mangpatin, napan ko sinarungkaran. Kat, kumusta mo't nga Nasayat mate. Kung nakangarod nagforgudan dito Nga magsubli ka nupay mo't iji abroad. Agtrab-trabaho pa'y laang aging gaita? Wan, Chet. Kahit amom, naibagak nga interesado akmat nagtrabaho di balasiw tao. Kahit ko na panunutok ka no kayat ko talaga timapan ija ayan na. Ija Macau. Ha? Alaan na ka ijay Macau? Makatrabaho ka ijay? Wan ka no. Iso ti makaam mo amang tulong kanyak. Kat, mabati ak dito Apay no ibagam nga uray siya kat interesado mat nagtrabaho ijay ayan na. Agpaiso? Kayat mo mati sumurot ije Macau? No manugot lakit din ni Antim, di sige. Umayak mo tagtrabaho ije Macau. Kayat kumutan ti sabali akita ti trabaho, Jo. Mo no blessing in disguise ti napasamak man ng Emmy. Ta iti panagpasyar ko iti ayanda ikit ko anagawid manipod Macau adda na isang sangayan a napasamak iti biyag ko. Injaya na titulong na iti ipapan ko ijay tapno agsapol iti trabaho. Naibagak day ta kanitatang ko kat imanugot mo ta adagos manang.
Ngam idiimbagak iti nobyak ti panggap ti antik, amang isarek kanyak iti trabaho ijay Macau, insingasing na apati kanu iso kat sumurot met. Kaya't namutan ti maadaan iti sabali at trabaho manang. Imbagak nga rod day taka ni antik kat imanugot met. Gapo iti tulong ti ikit ko, nalaka nga rod anakapan kami iti kaayan ayat ko, gapo iti tulong ti Panginaat. Agyaman kami ti panang tulong mo kada kami kan ni Chet, ante. Uwan nga rod, auntie. Dakkel nga utang mi anaimbag anakam kada kayo daytoy. Nakagtang kami dito, gapo kada kayo. Di yu panunutan dayta. Nakitak mo't nga minti interes yung agpadpada makatrabaho ditoy. Iso tinulungan kayo. Basta nagagat kayo ditoy, nalaka kayo ang makaurnong. Wanante, agagagat kami. Kaya't mi ngamin nga isaganaan ti masakbayan mi. Kaya't mi ti makaurnong sakbay nga agkalay sa kamin tao. Nasaya at dayta na panunot yo. Inton bigat, tulungan kayo ang makasapol iti trabaho. Nalakala nga makasarak ni Chit. Taado dagiti agbirbirok dito iti domestic helper. Si Kadyo tinaskan ang maisapulan iti trabaho. Auntie. Ada bakante asila dito'y pagigyan nakabalay. No kaya tiyo, dito'y kayo matangagnad. Kasarita tayo langan ti akin kukwa. Sige man nga rod, ante. Agyaman kami manan, auntie. Nagbita na kasapol iti trabaho, Jo. Wan nga rod, Chet. Amo ni auntie tararamidan na tanabayagan dito eh. Ay, wan gayam. Kabagalam ka di mo't lang tinaster ka matrabaho. Wan, kabailak. Naimbag nga ro ta stay out. Makaawid aklat ta ditoy, tunggal malpas ti trabaho iti malam. Nasingpot mo't yakin ko ko iti restaurant anaster kak, Chet. Oray, santa kadaraan. Makita ka nasingpot. Mariknak ba ita? Kana daw mo tagbali na katrabaho ka Pinoy. Nagasa tatada ni antim anang tulong kada ta, Jo. Wan nga rod. Sa bagay, jakon mas daaw. Tado mo tandagiti kakabagyan mi anatulungan na auntie. Saan nga min anaimot? Makita mo ta nasayaat ni auntie. Kaya't na umasenso mo't nagiti kakabagyan na. Dahito interrogiti na pintas sa gasat para kadatachit. Makaurnong tanton. Kat mabalin tanton tagkalaysa. Daytamot ta talaga ti may sa aplano ta saan aya. Iso nga agsalukag ta, kabayatan ti kaaddata dito'y Macau. Hello, Tatang. Hello, Joe. Anak ka. Ay, kumusta kayo ngay? Nasayat mo, Tatang. Ni Chate, kumusta? Dagiti trabaho yaw. Saan kayo kaday ang marigatan? Saan, Tatang? Stay out ni Chit iti pagtrabahuan na. Ketsak mat. Mayat ti trabaho ko di restaurant, Tatang. Nasinput pa iti amok. Kastamot ang dagiti katrabahuak. Nasaya at ngarod no kasta anak ka. Ay, kat niyan time, kumusta matan ngay? Nasayat mo, Tatang. Nakagaggagit. Ang trabaho pa lang ngaging gaita. Kasla di mo am mo ni Antime. Kasta na at talaga. Kung ngarod nga agawi dun dito'y Pilipinas, nga man niya kanungay, tikon na ditaw. Sayang kano ti trabaho na, kaya't na pa iti tumulong, kadagiti daduma akakabagyan tayo. Nagsayat nga rod ni Auntie, Tatang.
Manmano ti kasta nakabagyan. Kahit nati tumulong. Makaammo kayo nga rot kan na antimon, wine. Di yu baybayan. Kakaiso na nga da kayo dita akat kadwana. Tatang, di yung pagdanagan ni auntie. Kun may sa, adamat dito ni Chit akanayon na mangkit-kita kun ko na. Alang araw dun tatang, umawag ak tumanin. Di yung baybayan ti bagyo Orahin nyo ti ipatulod ko, apaman na makaswildo ak, tatang. Nadamag mo ka din ti may papaniti bagbagada a virus nga agra-iray ta. Day tarod ti pagsasaritaan dagiti tattao ita. Delikado ka nung mat ta. Ado ka nun ti adda kasta sakit na. Ti makapadanag. Kasano no agra-ira day ta asakit. Awan ka no ti mapalubusan arumwar ken mabalin ni agsarra dagiti negosyo. Kasano tayo pa niya yung agtrabaho no kasta ti mapasamak. Day tarod ti pagdandanagak. Kan ado kanon tinatay iti sabali a pagilyan. Kasta ka delikado day ta a virus. Orayon tayo no anya dagiti sumarno ang mapasamak. Awan maramidan tayo ita. No saan nga agtungpal iti bilin dagiti otoridad ditaw. Basta agannad tayo. Tapno saan tayo ang makaptan iti agra-ira a virus. Rigan na akarugrugi pay laeng ang makatrabaho kami kani Chit iti balasyo taaw, idisimmang bay kan nagraira ti pandemya manang Emi. Napalalo ti panagdanag ko idi, maipapan kada tatang ko anabati iti pagilyan tayo. Addan edad ni tatang ko, kat dagiti kaskan kwa na tinalaka ang makaptan iti virus. Malaksid iti dayta, adda pay napasamak kada kami ijay Macau, ajak ammo no nairanra na laeng wenno talaga ana igagara. Nalabit at talaga ana angaw ni gasat manang, tasakbay anamin pinsan a nag-lockdown, kastoy pay tinapasamak. Saan tayong tun ang mapalubusan arumwar gapo iti pandemya? Apay nga nagsubli ka pay lang itayan dagiti amom. Jo, nakipakpakaasyak iti amok. Ano mabalin, di nakikatan iti trabaho. Imanugot mat, basta agstay inak kanon. Anya? Ang kasano akon? Panawan nak ditoy? Di tanton mabalin nga kita na lockdown. Imo na pa'y nga rudan na napaisar na dagiti restaurant, isong awanan ti trabaho. Pasensya kan, Jo. Ngam, jak kayat ti maawanan iti trabaho. Aging ga kayat nak ti amok, agtrabaho ak kadakwada. Sana balit para balay mo ti trabaho. Saan nakarumrumwar. Kastala ka din kabiit kan ka ti mga panaw kanyak, Chit. Di mo pa'y panunutan no kasano akton. Basta may kalilis mo lakit di ti bagim. Kasta ko nakon, pasensya kan, gamjak kayat ti maawanan iti trabaho. Sapay ko mata maawatan nak, Jo. Jak kayat ti agawid iti Pilipinas nga awan na saya at anagtong palak. Kasaritak ni auntie, agpakadaakan kwa na. Kat agyaman na kadagiti ado na itultulong na iti pan nakagteng ko dito'y Macau. Kasanong dagiti plano ta? Jak ka mo, Jo. Jak payla kaya ta panunutan ti maipapan iti dayta. Sapay ko ma, tamaawatan nak.
Manawad ni Chit, Jo. Lockdownen. Awanan ti gundawa yung agkita pa'y. Ninamnama kong day ta, ante. Narik na kasana ko na napatagkan ko na. Takinabailan na kapinanawan iti kastoy agundaway. Saan ka nga agladingit? Mabaling nga italaag akasta. Mariribukan siguro ni Chit nga po iti kastoy a sitwasyon tayo ita. Narigat mo't nga agpaiso ti maawanan iti trabaho kaanakan. Ngam pinanawan na kiti ere, ante. Amo naman ni awan trabaho kon, ta nagsarakat nga rudan dagiti restaurant dito yung Macau. Amo na nga awanin tinamnamahag. Sana kaskan ko na, nga agtali na idlata ti trabaho na oray madama ti pandemya. Ay, kasta talaga. Saan tayo nga agam no anya ti panunot ni Chit? Nga malidayanak lang. Taamok nga iso ang nagtarigagay asimurot kan ka dito yung Macau para kada kayo adwa. Para iti masakbayan nyo. Ngam, kas makitak itakat, tibagi na laangan ti pinanunot na. Jack ba't ninamnamang agbalin na kasdyan ni Chit, ante? Ipatpatag ko unay. Kat iso ti kayat kong agbalin na katakunay-nay ko ititong palbiag. Di kagdanag, saan ka abaybayan ka anakan? Amo ka balpas tumutlaang ti kastoy a sitwasyon tayo. Tinapatag, awan ti maakaran kan agsakit kada tayo iti COVID. Taadda pa'y dagiti pamilya tayo iti Pilipinas nga agururay kada tayo. Nagsakitan ti kasto nga inaramid kanyak ni Chit. No kaano ka sa pulak. Isumutan ti panang paano na kanyak. Awan mo tamo ka nagkurangakan ko ana. Italaan na panagnagak ka saan gayam anapod no kanyak. Ang tagayam sa balya panggap na itipapan na ditoy. Inaramat na kami laang kanyante. Tapno makagteng ditoy. Masapal nga agbalina ka natipkar. Amo ka agsublinto mutlaang iti normal ti amin. Gamita. Masapal nga agtongpal kami kadagiti pagalagadan nga ipapaulog ti gobyerno ti Macau. Kasarita ka na yung bagnante. Ikarik asubadak to ti amin ngayon tulong na kanyak. Kabayaran ti kaawan ti trabaho. Kapoy ti agdama a pandemya. Jo, kalpasan ti agarok do atawan. Agsubsublin iti normal ti amin. Kalpasan atimpuar ti pandemya. Ininot mo ta namang luklukat dagiti negosyo ang nagsera iti pandemic. Wan nga rodante. Sapay ko mata makasubliak pa iti restaurant ang nagtrabaho ka di. Sigurado da ita, tasanda kayo mo't nga inikat. Kapilitan lang ang nag-stop operation gapo iti COVID-19. Sa bagay, ante. Inton mabalinan ti rumwar. Mapanak to makisarita itakin ko iti restaurant. Agpakita akin ko ana. Ibaga ka saan ka nagawid iti Pilipinas.
Ininutan ang makakita tayo itilawag. Saan akas idi? Amok nga ito nagsublin iti normal ti amin. Agsublin to umutan ti sigod a kinasarantam. Agyaman nak iti ado at tulong yung kanya kanti. Kat siya kung tagkid daw iti dispensar, nga po iti inaramit kada kayo ni Chit. Inaramat na kayo laeng para iti personal nga interest na. At least, naamuha mo ti pudno kababalin na, sakbay nga ikalay samkuma. No saan, magbabawyam to ti amin. Saan ka pa idagal iti marikrik nam gapo iti napasama kada kayo ka ni Chit? Panunutom mo ti bagim, ti masakbayam. Ante, Adu pa'y ti masarakam anasaysaya at ngam ti ex mo, Jo. Amo ka dumtang tumutlaang ti talaga aparakan ka. agyaman nak kadagita pamalakad yung kanya kanti. Naawan kayo lang ata. Diyak mo na niya tinapasama kanyak. Nang runay din na depresak launay. Gapoy ti inaramid kanyak ni Chit. Aramidem nga inspirasyon tinapasama kada kayo ka ni Chit. Saan ka maawanan itinamnama? Agtultuloy ti biyag. Panubok laang dagita napasama kan ka. Ante, Amok akat katawa am tulaang ang dagita pagteng into naka-move on kanjo. Tandaan am daita nga imbagak. hello tatang. Hello, Joe, anak ko. Ay na, agyaman tayo mawag kan anak. Talaga, nagdanagakan ka ng ronay di pandemic. Diyak amo noan niya tinapasamak kan ka di nabalasiw taaw. Awan ti dakis na napasamak kanyak tatang. Kinasyan nak ti Diyos. Siya ka tinagdanag iti husto. Tamangan ko nak no adama akaran di taayan nyo. Namuna katlakay kayon. Da kayo tinalaka ang maakaran. Awan ti pagdanagam dito'y baryo tayo anak ko. Tawan ti naakaran ti kasta akita ti sakit. Kasla normal lang ti amin dito'y ayan tayo. Nasayat nga rin no kasta tatang. Kumusta kayon ngay ita? Di cheat ngay anak ko. Tatang, Nay, anya ti kahit asawon di ta panagsen na ay mao, Jow. atidog kasalaysayan tatang. Istorya akto kada kayo apaman na makaawidak. No saan tunay ni istrikto ditoy. Ken palubusan dan tang biyayang agawid dita Pilipinas. Or-orayat na itaka nito anak ko. Basta ganad ka dita. Kumusta ang tulangan ni Antem, Juan? Uwan tatang. Oray da kayo. Aganad kayong mutita. Mangrugi akto man nga agipatulod iti kwartayo tatang. Katagyaman na kiti anos yo. Namnamaan nyo, asumayaton tagbali na kasasaad tayo. Apaman ang makaawidak dita Pilipinas. Nabang ara nak iti uray la, apaman ang nakasaritak ti amak, kalpasan ti atidug a panawen adi kam nakapagsarita manang Emmy. Pudno ngamin nga da cellphone, ngam sa anak mat amakarwar idi pandemya, tapno agload, iso aman mano ang makaawag ak idi dita Pilipinas. Pudno nga da internet ko, ngam awan mat internet da tatang ko, iso ang nagrigat ti sitwasyon ko idi.
Mairaman pa iti saan aninamnama napasamak kada kami kani Chit. Naimbaglaangan manang taadda ti ikit ko akadwak ken nang bagbaga kanyak. Tano saan, amangan no namin pinsanan anapukaw ti limbong ti panunot ko. Idi nagbalinan anormal ti amin, sa anak pa'y anagawid adagos manang. Ingka gumaak ti nagtrabaho ken nagurnong, tapno adda panugawak inton agawid akon iti pagilyan tayo. Kabayatan ti kaadda ki Jay Macau, adda na amamok iti social media ang nagbalin anasingad kanyak manang. Iso ni Kathy. Iso tinangan andingay kanyak, kabayatan nga ag-agasak ti saem nga impalay kanyak ti sigod akaayan ayat ko. Kat babaan kan kuana, ininot ang nalipatak ti ex ko kan ti inaramid na kanyak. Namin pinsan ang naibawing tiriknak ka ni Kathy. Naadaan kami ti relasyon, kat amok nga ison ti agbalin akatakunaynay ko iti tungpal biyag. Kalpasan laang ti makatawan, apaman ang nag-for-good akon dito Pilipinas, ingkalay sa akon ni Kathy. Kat ita, iso ti katulungak tapno magunod ko ti amin nga arapaap ko para kada kami, ken iti binukelmi a pamilya. Sapay kumata nakaibati ti adal ken inspirasyon to'y insalaysay ko manang. To'y pagayam mo, Jo. Pagayam ko a Jo, ladingitak tinapasamakan ka. Mamatiak anapalalo ti saem nga inibturam gapu kadagijay a pagteng. Agasamet ngamin, nairanapay nga idinang rugi ti lockdown, santo kadla at asiminakan ka ti kaayan ayat mo. Di mo na isalaysay ang naimbag no anya at talaga tinagbalin nga estado yu idi pagayam ko. Basta tinaiparang mo laeng kat nagstay in iti ayan ti amo na. Ngam iti taray ti istoryam, kaawatan anakisinan kan kaidi ti kaayan ayat mo, nga iso ti puon tinagladingitam iti nakana. Ngamkas iti kanayon nga ibaga ti kaadwan, no adda ti mapukaw, adda dumteng akasukat na. Kas iti idadateng ni Kathy iti biyag mo, nga isuitan ti pagtaytayakan ti lubong mo. Sapay la kumatag na nayunan ti kinaragsakyo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi.